Nigo bono abasae na abanto na abamenyi b'ekaunti ya Kisii baria bare ang'e nase omochie omonene bwe bosongo, nigo rituko ria rero besokia korobekana erio koamereria eki abajumbe baria babachorete bagokora ase ebunge. Nigo abanto barobekana bagoteba buna nigo bono batete omorai bw'ense ya Kenya, naboigo omo Omojumbe bw'orogongo rwa South Mugirango Silvanus Osoro kwerusia ase oboraineki bagoteba nigo nigo batari korigereria amaroro abo. Mwanche morigererie obochoro na ase enchera y'oboikeranu. Leo tuko maandamano, leo tuko maandamano na hatutoki hapa, hatutoki hapa mpaka jioni. Tunataka Ruto atusikize, Ruto afanye kile ambacho alituahidi. Sisi kama vijana, ama ni vijana tumekasirika kabisa, tumekasirika na Ruto na tunataka Ruto, Osoro wote ma Kwa majina naitwa mfanyikazi mfanyi biashara hapa Kisii. Ruto umetutesa sana, ulitudanganya mama mboga tutaingia wapi? Kwa cabinet au kutuchagua bodaboda au kuweka huko ukaweka watu wengine. Sasa kazi yako ni kututoa ushuru, tunateseka, tumetoka.